والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم علم كل حرف يتلى ويكتب أبدا بيت ودهر التهيل رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Ilmu artinya Allah Ta'ala bersifat tahu. Ta'alluq artinya ilmu itu berta'alluq, atau bahasa kita Banjar mengetahui. Apabila kata-katanya mengetahui berarti ada yang diketahui, berarti berta'alluq ilmu itu. Ngarang ta'alluqnya adalah inkisyaf, jelas dan nyata, nampak tiada samar sedikit jua pun. Bagi ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, halus ka kono bahkan samut nang hirang di atas batu nang hirang, di padang yang kadap, Allah tahu dengan itu samut, bahkan Allah tahu dengan garak batis samut. Karena Allah itu mengetahuinya inkisyaf, artinya jelas, nyata, tiada samar sedikit jua pun. Yang diketahuinya adalah segala yang wajib wujud kidam baqa mukhalafah itu tahu Tuhan bahwa dirinya bersifat seperti itu. Dan diketahuinya lagi segala yang mustahil, bahwa yang mustahil itu kada mau ada. Tahuinya beranak itu mustahil lawan dirinya. Tahuinya bahwasanya syirik itu mustahil lawan dirinya. Tahuinya bahwasanya lemah, mati, baharu itu mustahil lawan dirinya. Itu arti Allah mengetahui segala yang mustahil. Dan Allah juga mengetahui segala yang jaiz, artinya yang harus, yang boleh ada, boleh tiada, yaitu alam semesta. Kedada jarak bagi Allah, jauh dan dekat sama. Tuhan mengetahui jelas dan nyata karena ta'alluqnya inkisyaf. Bagi kita yang sudah meyakini seyakin-yakinnya akan Allah Ta'ala itu bersifat ilmu, maka kita harus menyadari apapun yang diperbuat oleh kudrat, apapun yang ditentuakan oleh iradat, itu berdasarkan ilmu yang ada lawan ini. Seberapa kealiman Allah, seitulah Tuhan menampakkan kealimannya. Langit dan bumi serta isinya, belum lagi surga dan segala isinya, itu kealiman di sini. Dan itu baru sebagian daripada kealiman Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang kita amalkan adalah bahwasanya sangat nampak nang alim itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktinya kawa dipandang oleh mata. Kalau seorang tukang melihat hasil gawian bangunan yang rapi, yang bagus, pasti orang itu nang melihat kagum dengan kalihayan
tukang nang membangun rumah itu. Nampaknya kalihayan, nampaknya keahlian orang itu nampak dilihat mata. Mulai inya cara mendiriakan tihan, cara mengandak keramik, cara berolah lawang, cara ini, cara itu. Maka di lawang itu nampak keahlian orang itu. Di keramik nang bagus dan rapi gawiannya nampak keahlian orang itu. Begitu juga di alam semesta ini nampak kealiman Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hasilnya dulu bahwasanya kemanapun mata memandang, kemanapun mata ini diarahkan, maka yang nampak hanya kealiman Allah Subhanahu wa ta'ala. Minta ampun dong tadi terlambat datang karena ada macet, kurang garak jalan mulai daerah Kayu Tani sampai Parak Masjid sini. Jadi mengiringi arus, jadi minta rela, minta ampun. Itu bang sudah ilmunya tuh kan. Anak belajar kalau teranjak orang. Nah jadi kekaguman kita kepada ilmunya Allah itu sangat jelas. Kada kawani Ustaz. Tuhan bola samut itu dia lihai mana Allah Ta'ala. Mulai samut yang paling halus sampai samut paling bonol, maka tuh bepam juga, berkelompok juga, samut gatal. Yalah, tubuhan samut gatal aja ulah-ulahnya tuh. Tuhan mengulahkan lah alifnya tersidir karena ulang samud menghirang pun apa bisa mengikut pun salim bada karena pulang ada nang samud nang behenol bana buli nang di gula rajin mengikut kan bisa pak ya kan. Cuma ya kayak itu Pak. Tuhan berolah anten di awak samud itu. Di mana ada gula dapatnya. Mun penciuman kita aja ada setajam samud. Tapi samud Allah ulah anten. Andak aja gula kada sawat 5 menit. Kayak model beteleponan tuh ya. Artinya kalihayan Tuhan beolah sinyal lawan awak samud itu. Allahu Akbar. Di awak kita nih sendiri Tuhan mengolah sebuah, nah nang andong ini mungkin lah terpaham sedikit apa ya. Hubungan nang andong apa? Jar bahasa ini aplikasi kada tahu dia apalnya jar kasih kah jar dia. Kita orang Banjar lahir di Banjar langsung aplikasi bahasa Banjar nyambung. Orang Halabiu lahir di Halabiu gonol langsung bisa ada di awaknya sinyal. Nang kawa memaham bahasa itu kada pembelajaran. Ayo orang Halabiu tuh lahir lah bisa lahnya bisa dagum-dagum bahasa belajar lainnya paham langsung. Orang Inggris lahir di mana? Di Inggris langsung bisa good morning, good morning. Allahu Akbar. Alim Allah Ta'ala menyinkronakan marasok antara si A lawan si B lewat pemandiran. Padahal
Ini orang Inggris, lahir di Inggris langsung pemandiran tuh nyambung. Coba mun orang Inggris datang ke Halabio nggak ada bisa menyambung. Allahu Akbar. Lihainya tuh Allah Ta'ala. Kada kau bersuara lagi kita. Wa awwalun wa akhirun wa zahirun wa batinun laisa al-uyun tarahu. Allah yang awal, Allah yang akhir, Allah yang zahir, Allah yang batin. Sayang mata belum pernah melihat, hanya rindu yang ada di dalam hati. Kehebatan Tuhan itu nampak. Allahu Akbar. Maka imahnya berdapatan sama tengah. Bapak Pandiran mungkin aja. Kada tahu juga ngapa Pandiran. Fatabassama dhahika. Nabi Sulaiman tersenyum ketika mendengar semut berkata. Pemimpin semut ngomong sama anak buahnya, hei anak buahku, sembunyi kalian, selamatkan diri kalian. Nabi Sulaiman dan bala tentaranya mau lewat, kada tahu kalau terjajak-jajak. Nabi Sulaiman tersenyum. Artinya Allah ulang aplikasi di awak Nabi Sulaiman, bisa ngerti bahasa samut. Ada nyenang tuh ada mengerti. Mengarang aplikasi nih. Mengapa juga anten itu aja sudah nyaman sedikit memaham. Diulah Tuhan anten di awak Nabi Sulaiman kawa menyambut sinyal samut. Lalu paham sidin bahasa samut. Nang memberi sinyal siapa? Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah berikan kehebatan kepada beliau dengan bukan hanya beliau, pohon diberi Tuhan bahasa sama dengan bahasanya Rasulullah. Lagi kecil Halimatus Sa'diyah menghimpun dari Mekah menuju kampung beliau Bani Sa'ad. Semua pohon selalu berkata Assalamu alayka ya Rasulullah. Semua pohon, setiap pohon yang beliau singgahi berturun, langsung berbuah, buahnya berturun pulang, menyerahkan diri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, alimnya tuh Allah Ta'ala. Mun kita berulah kalian sama telepon tuh sama tuh, telepon lawan telepon, yalah. Telepon nih, picikai nomor ke berbunyi di mana? Di sana lah, diangkat. Nah, telepon itu paling gancang 1-2 biji telepon nang kau bergabung bepandir. Ada kita nih ulun bepandir samanya andangan. Alahan pada telepon telinga pian lah. Namun telepon nengin itu aja. Ya Allah, ulun nelpon lawan seseorang pandiran misalnya neng itu aja, nama mendengar nih itu, nama mendengar lawan ulun mendengar naunya. Keajaiban ilmu Allah. Ada benda apa yang kawam atar SMS kada sangkut? Pian tulis huruf gono sampai ke HP orang tuh hurufnya gono. Pian tulis huruf halus sampai ke situ halus juga. Kadang mau tepe huruf di mana ikam menakuni anak sampai ke HP anak. Orangnya di Mekah nama SMS di Banjar. Detik itu juga bahasa tulisan itu sampai ke Mekah. Ada apa di alam semesta? Allahu Akbar. Kealiman Allah. Mun surat lambat lah, ngirim dulu. Maka bahari bahasa tidak orang pusatnya. Tidak lambat itu juga pulang.
Ya ini bakal kendaraan sudah. Berarti kenapa pesawat pulang masih cepat SMS. Datang di mana kita kada percaya mahadiahi orang nang dikubur kada sampai. Datang di mana kita bingung mahadiahi orang nang mati kada sampai. SMS ya tembus. Ya Allah, di mana ikan cet masuk membalas langsung ulun tawaf. Antara Banjar lawan Makkah mun di peta bujur sekilan. Mun di peta bujur aja sekilan. Jaraknya jauh. Kada puas ba SMS-an Bapak. Suara tuh nah bapandir langsung sampai ke telinga di Banjar. Ada apa di alam semesta? Allah Maha Tahu. Maulah sesuatu yang bisa menyambung-nyambungkan akan satu sama lain. Allahu Akbar. Rasa di awak kita aja nah. Japai misalnya kepapang sini lawan ka tanpa anak. Nah ini. Allah, ini ada sinyal ajaib. Japai ke lading teputan, japai ke api panas, ada sinyal di sini. Japai ke paha anak lain pula. Allah. Nah jadi ilmunya Allah lah yang nampak satu kita kagum. Nah kekaguman kita ini bakal lanjutan terus menerus sampai kepada nang beisi vital, jangan pernah menyombongkan diri. Kepada nang tuan guru, jangan pernah menyombongkan diri. Kepada ustazah, jangan pernah menyombongkan diri. Kenapa? Kedada ilmu yang kita miliki. Itu. Orang mungkin mencium tangan kita, tapi kita janganlah meminta dicium tangan. Bolak-balik foto-foto. Bila nyawa mencium tanda surga bigairi hisab. Bila nyawa kata mencium tanda neraka bigairi hisab. Ada juga neraka bigairi hisab. Sombong. Hanyar tital SH sudah sombong. Hanyar MA sudah sombong. Padahal SH itu bisa aja salawar handap, MA bisa aja mata pura asli. Apa bersombong-sombong? Kadada apa yang ada di awak kita semua menunjukkan kealiman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, supaya ilmu kita ini bertambah, kepintaran kita ini diberi sinyal oleh Allah, anten betuyuh, banyaki baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyedahnu anten ini randah, jadi lalu TV itu bersama dilajari oleh guru, ujungnya apa? Hak ngatur sako anten miring anten. Ya kan? Orang arah ke kiblat anten inya membelakangi kiblat, lalu cari channel SCTV kada menyambut, RCTE kada menyambut. Rupanya waktu mencari-cari tadi itu timbul ada iwak di TV, antennya gugur ke berumahan. Jadi iwak aja nang ditangkapnya. Amun di awak kita ini macam-macam anten, Allah yang menganda anten bahasa misalnya, yang bisa hafal bahasa 10 bahasa, Allah yang memberi. Mun anten gawian itulah diandak Tuhan di awak kita, macam-macam gawian pian bisa karena Allah yang menganda anten. Nah, anten kalau bubuhan nang anun itu mungkin tak nyaman aplikasi apalnya Haji Dar kasih. Mana yang bubuhan tahu di HP BlackBerry
itu sudah mengandung semua jenis aplikasi, tinggal mendownloadnya aja lagi kapan. Hendak apa? Hendak basic cara menggambar yang bagus, download. Hendak supaya suara bagus, download. Di awak kita ini sudah seluruh aplikasi itu ada, cuma belum terbuka, belum terdownload. Nah, buka. Mengerti dia, mengerti. Rarampah bemasak sudah ada di awak kita. Mau masak kecap, mau masak sop, mau masak rawon, mau masak sambal habang, itu sudah ada di awak kita. Tinggal meramunya aja lagi babila. Aplikasi itu sudah ada di awak kita, bila di-download mau tertimbul. Nang jadi bisa mengaji, aplikasinya sudah di-download. Nang jadi tamakan nek bisa mengaji Al-Quran, pian ramuannya tuh sudah pian masak. Campurannya sudah pian gabung, pian masak, lalu bisa mengaji. Semua sumber ada di dalam diri. Hanya tinggal kapan. Lalu nang mempercepat semua itu bisa keluar dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa banyak membaca salawat, timbulan itu tuh. Gangan kicak timbul, nasi sup timbul. Artinya maksud kulon, asal kada bisa mengaji, bisa mengaji. Asal kada bisa sembahyang, bisa sembahyang. Asal kada bisa nang modelnya menyair maulid nih, tak bisa. Ini jadi karena apa? Jadi salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham? Jelas? Nah, jadi nang bungol itu ada asal menjada wajah. Siapa bersungguh-sungguh pasti dapat. Hendak baulah dengan kecap napa-napa. Gawinya ya, menunya sudah ada dalam lamare. Nyala. Sukun sudah ada. Apa lagi? Wartal sudah ada. Dua karuannya sudah ada. Nah, kicapnya nang supaya jadi gangan kicap deh. Kada mungkin kalau tumat nang diandak pengarang gangan kicap. Kada mungkin. Banyunya sudah ada. Tidak akan merasakan kita manisnya gangan kecap pun kada diulah. Bubuhan nang bisi HP kada bisa menggambar foto nang bagus, mun aplikasinya kada di-download. Lah kas tu paham nang anu nang Tuhan ngarannya kasihan. Bisi HP kan jarna anak ni picik nang hijau ni. Bilanya ada berbunyi picik nang hijau ni. Oh picik nang hijau ni. Nang sidin itu jangan bisa menelpon kada bisa. Jauh lalu mai SMS. HP sidin aja jua pulang nang bisa. HP nang lain sidin kada bisa juga. Berbunyi HP nang lain jar sidin kurangnya hadidah. Berbunyi pulang kurangnya hadidah di sidin. Ditanya mana HP bampe. Bunyi taruh sini. Maka dahan bunyinya tuh SMS masuk. SMS masuk. Di sidin kurangnya kadada. Balawan lawan sidin. Neng ini melawan juga SMS masuk. SMS masuk. Ada mau HP. Ada sidin kurangnya kadida di sidin. Jelas. Paham? Ya Rasulullah. Artinya apa? Itu tadi Pak. Tuhan kesian parli dua panglah mentulak umrah tulak haji itu tahun HP itu. Karena dipicik-picik, nang dipicik kan di sini. Apa nang dipicik? Kesian. Nah berbunyi HP ku di sini. Ini kenapa nang menyahut nih? Kada bisa jauh di sini. Dah nu tapi cek sudah bapak di sini. Nah kenapa kada berbunyi di sini? Kesian.
Urang hanyar HP kan geus napasan HP di tangan. Kawin sih jadi ikuti. Urang bunga. Kada bisa HP. Ikuti terus HP. Bila berbunyi kehimungan kasihan. Kasihan. Padahal bunyi pemberitahuan aja pulsa Anda habis. Ya Allah. Kada rugi juga bang taruh di HP ya Allah. Kada apa-apa juga. Masya Allah. Jadi ustazah nang bisi kita tuan guru pokoknya kada boleh sombong. Datang di mana bisi ilmu kealiman ikas mana? Ya julun rancak menggaya itu rukun wudu berapa 6, rukun semeng berapa 13, rukun puasa berapa misalnya 2, bulu ketiaknya berapa. Tapi kan kau menjawab artinya ada bungolnya teh. Nah jadi beginian begini nih bahasa Banjarnya muha tuh jangan cekah. Itulah mana cekah muha bina cekah tital tuh apa panjangan ngarang sudah 4 suku kata tital 10 putih muha bungas putih pulang pina cekah kalau pina di keruput harimau pina cekah apa becekah-cekah pertama bungo nang kedua banyu mene namanya saking mesin apa becekah-cekah bersombong-sombong. Pokoknya hadir ke majelis ulun merasa paling hina, yang merasa paling hina itu jadi amalan kita bertahan merasa paling hina bisa apalagi dasar bisi punah makin nyai apa nanti cekah-cekahan putih awak di sini jadi coklat periksa ke dokter bingung dokter penyakit apa nih dokter coklat di tangannya akhirnya jadi dokter memutuskan wahai Acil ini adalah bukan penyakit mbah apa aja Acil ini apa dok kulit asli berarti nang putih itu panas hendak becekah-cekah pina koyo binian nala kolerah binian nih ini sudah becekah tuh kada kepalang tangguh mobil minjam galang menyewa ada malang tanggung mun hendak cekah jadi mun hendak becekah-cekahan masih cagaran kalah kadusa becek-cekahan bisi galang sampai ke siko kayaknya berturun arisan ada kan sampai ke katiak pulang peraya baik peraya Belawan batis nih begalang juga maaf bila datang assalamualaikum mun bahas entaknya batis mudah-mudahan nih bawa batis begalang ya ada nang sikung datang mulai turun bekesok sudah karena kau berdiri lagi punya rambut amas di awaknya jadi mungkin kalah itu ada usaha becekah-cekah mun anak barisan tuh barisan gak usah kokoyoan tapi bubuhannya nang ada nih kesian karena kawa becekah-cekah napa nang dicekahakan muha hirang lutuh ya Rasulullah selamat orang kada cekah ilmu artinya Allah maha tahu lalu Allah itu mengetahui lalu itu nanti dinamakan betaluk. Nah Tuhan mengetahui itu kayak apa? Sangat jelas, nyata dan nampak. Apa yang diketahuinya? Segala yang wajib, segala yang mustahil, segala yang harus terbuat kita. Nampak kealiman Allah dan sangat jelas kealiman Allah. Kadada kalau pengragu lagi datang diragukan.
antara banyu nih lawan bulan bisa rancak pertanda bila banyu dalam bulan apa naik. Bila bulan hidup banyu dalam biasanya ada pasti jawaban. Bila mandong malah hujan. Tuhan beulah di awan tuh nah ada penampungan banyu. Padahal ada bisi ember di situ. Diangkat oleh Allah Ta'ala, diulahkan banyu di awan bila jamnya turun. Masya Allah. Kedusan ngalih kita nih kan. Apa sambatannya ya? Paling gancang sakok nih maaf lah, menyak ada bagus sambatannya. Sesendok meneh masuk ke rahim bibinya, jadi nih kita buat kan tukang baca meneh juga nih. Kadang jadi masalah meneh jadi nangka ini teh. Kita sehebat-hebat kita paling gancang bolah es kayak iwak. Ya lah, wadai bahari. Andakan ulahan wadai itu membasisik di iwak. Masakan agar-agar. Buat di banyu. Andak di kulkas. Di 5 jam keluarakan. Pas banyu berbentuk apa? Iwak kalak paling gancang nih tuh nakabisaan kita. Tukin iwaknya mati. Ini nanti nah ya Allah, meneh bisa bebacaan bingung loh ya. Datang di mana sombong. Allahu Akbar. Meneh bisa mengubah amma ba'd. Tungkat di tangan meneh. Lalu sakotolah ada kada depan di dunia ini lah haji meneh adalah ya supaya jangan sombong nih hidup, tahu asal diri haji meneh. Allahu Akbar. Tenang kali waktu bertahlil kali banget kepada almarhum haji meneh. Sekarang aman sambat, sekali nyaman malah disambat. Tuan guru gini kali mana menyambat, bagaimana sih menyambat? Bila ada ngaran kuitan tola nabi namanya nyalaya diganti jangan ada apa-apa. Boleh. Maaf sampai ngaran beh ubud teh utuh. Ada ngaran tuan guru mentahlili. Wa ila ruhi Usman bin Anang bagus saja lah. Bila ruhi Umar bin Anang bagus saja. Wa ila ruhi. Ada nyaman nyambat. Habaib dihiga, tuan guru lain dihiga. Itu aja sih nyambat lagi. Protes sang anak, abah ulun kenapa kalian disambat? Sudah aja sih. Diganti jangan itu kalau Abdurrahman ka. Itu masih ditahlil aja supan lah. Apalagi kena di padang akhirat, malaikat mau makan. Umar bin Anang berdiri. Dewi Umar ada sopan nengime sabanjaran jangan karena di padang masar bekiau ngaran antri itu nah aja. Dan kita ini kan bisi ngaran cuma lagi harus disambat gelar. Lalu kadingat lagi pas mati di nisan aja bertulis gelar tuh Allahu Akbar behubu dini sana. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Asal ada bagus ya Allah. Jadi panglah bawalah napa bawalah ngaran tuh betapun tuan guru jangan sampai kena tersalah apalagi kena Arab pian tahunya pian waktu umrah timbul lucut kita tawa tahu artinya yang klikik juga kada mau paham bahasanya ngaran tiang mana orang nekmah non ain mim nikmah ain ini nikmah
aja. Nikmah adab, ne'mah nyaman. Arab tahu pian orang Alabiu mana tahu. Jadi kurban kap kecil bala musibah, kurban kap gono kurban. Jadi bahasa Arab ini kata kau juga bahasa Arab semesta ade. Jangan bahasa Arab dibahasakan bahasa Indonesia, nang luput terpulang artinya. Nah, jadi wajib kita mengetahui seyakin-yakinnya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu berisi ilmu, ta'alluqnya inkisyaf, inya mengetahui segala yang wajib, segala yang mustahil, segala yang harus. Paham? Yang perlu diamalkan dahulu adalah pertama, kita kagum dengan ilmunya Allah. Yang kedua, kita hendaklah menyadari jangan sombong, jangan takabur, jangan cekah. Nah, supaya kita ini diberi anten-anten untuk bisa berhubungan menjadi pintar dan tahu, banyakilah salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena dengan salawat anten itu aktif. Jadi kawa menangkap siaran-siaran. Nang asalnya siaran di Banjar bisa tak Makkah kawa menangkap, bisa tak Amerika situ kawa menangkap. Tergantung antennya. Mun anten kita nang ikas Banjar aja ya Banjar aja, itu nang kelihatan. Amunnya apa toh? Apa? Paranormal. Bola atau teluas sedikit anunya. Kenapanya? Tangkapannya kayak itu dua utak di dalam diri kita nih, bila salawat rancak dibaca teluas sedikit anunya. Jadi bila dilajari sekali langsung paham. Ini 10 kali sudah dilajari. Di situ. Ihdinas. Neta tuh. Ihdinas. Sot dinas. Sot ihdisot. Lambat pernah dilajari. Kada paham. Jurang menyanga iwak nang itu apabila minyaknya sip buat bila menggurak sedikit buat iwak tuh beburinik. Bila sudah buriniknya kurang balik dasar lawan rinjing-rinjingnya di bawah. Tetapi paham jurang balik bila burinik tuh habis, berarti kan anak masak sudah balik iwaknya beburinik pulang kelak. Nah bilanya tuh orang-orang putar sedikit pula pinamu ambang kita lagi ini kada bisa jurang bilanya anu lah naklah kami di rumah mintuha kena bila menyanga iwa bila burinik habis balik naklah dasar lawan rinjing-rinjingnya ikam kena bila disuruh mintuha nakai menyanga gogodoh tak ni lo mintuha ikam betapih kah kada bahasa orang bahari mintuha jadi jenang mintuha nah pulahkan nakai guguduh nang kada betapih oma batilanjang bulat nang padut di dapur bingung mintuha wali apa minanto udah ini tekan mahalnya saku jenang mintuha kan kada paham nangaran gogodoh kada betapih lawan gogodoh betapih kada mengerti. Sangakan aku disini guguduh nang kada betapih dasar kada betapih pasian pangluan mintuhan ini husnujon juga yang wali apa minantu wali amut nang mana pulang cepat menanjak pohon pisang lah jadi belakang jadi jenang di dalam rumah kami habis deh bangunan tanah kami jadi di belakang ini tanah orang kan kada paham orang maksudnya anak berdatang untuk apa kawal lagi menajak pisang di belakang rumah nang didatangin tapi paham inya anu anten tapi anu tapi
micing anten. Jadi lalu batas rumah kami habis sudah ya. Kada kau betul tajak pisang lagi. On kan pengaruh. Ya Rasulullah. Lain telinga karena mendengar sudah ini mendengar pakai paham. Jadi ilmu tadi ta'alluqnya wajib, mustahil harus, sambungannya pula. Kalam Allah Subhanahu wa taala bersifat berkata-kata. Artinya Allah taala itu bepender kada behuruf, kada bersuara. Hurufnya kadada, suaranya kadada, tapi bisa dimengerti dan dipahami. Di antaranya nang memaham nang dibuka akan dinding adalah Nabi Musa. Mendengar kalamnya Allah nang kada berhuruf, kada bersuara, serta memahami. Di antaranya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengar kalam Allah berhuruf kada, bersuara kada, dan mengerti. Contoh sederhana sekedar menambah-nambah keyakinan, di awak kita sendiri ada suara tapi bukan berhuruf, ada kata-kata minta bukan berhuruf, bukan bersuara, yaitu kata-kata hati. Hati bila berpender kadada makhrajnya adalah tumbuh akan ilat ke gigi kadada, hati kada begigi, hati kada beilat, ya Allah. Nah, suara hati kita kadang-kadang berpender timbul tertawa serongan. Apakah telinga yang mendengar? Ada panca indera yang lebih daripada yang 5 yang mampu mendengar kata hati. Dan kata hati tadi berhuruf kada, bersuara kada, timbul hihi mayal. Nah, di diri kita aja ada kata-kata nang berhuruf kada, bersuara kada. Artinya kita jadi yakin Allah berpender, Allah berkata-kata, berhuruf kada, bersuara kada. Lalu Allah menurunkan Al-Quran 30 juz. Ini adalah lafaznya berbahasa Arab karena turunnya di Mekah dan di Madinah. Seandainya turun di Halabiyu, Al-Quran itu bahasa Halabiyu. Jakanya turunnya di Banjar, bahasa Banjar. Jadi karena turunnya di Arab, Mekah Madinah, lalu bahasa Mekah. Ini adalah kalam Allah jua. Kalam Allah yang mana? Kalam yang hanya Allah yang mengolah dan menurunkannya, bukan buatan Nabi Muhammad, bukan pula buatan orang lain. Yang mengolah susunannya kayak itu, ada huruf, ada bentuk, ada susunan, ada surah, adalah hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi walaupun ini baharu, ini berhuruf, ini bersuara, maksud daripada Al-Quran sama dengan maksud yang ada di dalam zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Contoh, ulun berpendar di dalam hati ulun mangga. Kalimat mangga yang keluar dari hati ulun berhuruf kada, bersuara kada. Hurufnya kada, karena kada makhraj huruf di sini. Suaranya kada, karena muntung hati ulun kada. Bersuara kada, berhuruf kada. Ulun keluarkan di muntung ulun mangga. Maka mangga yang keluar dari muntung ulun memang lain nang diucap di dalam hati. Nang di hati kada berhuruf, kada bersuara, nang keluar dari muntung ulun berhuruf, bersuara. Walaupun beda, cuma maksud daripada nang di dalam hati serta maksud yang di dalam muntung sama mangga nang ini misalnya. Maksudnya sama. Contoh, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wala taqrabuz zina.
hurufnya waw, lam, dan seterusnya. Ini kalam yang berhuruf dan bersuara. Ini yang diulah oleh Allah. Ini yang diturunkan Jibril kepada Nabi Muhammad berangsur-angsur, berhuruf dan bersuara. Ini baru, bukan ini yang dimaksud kalam yang disifat 20. Tetapi maksud dari wala taqrabuz zina, jangan dekati zina. Seandainya kita dibukakan hijab mendengar kalam Allah yang kada berhuruf kada bersuara itu pun melarang kita berbuat zina. Maksudnya sama, tujuan kalam itu sama, walaupun bentuk kalam lain. Contoh, orang Halabiu menyambat lalat, orang Banjir menyambat kuduk, orang mana lagi menyambat curat. 3 bahasa ya, ada lelak, ada kuduk, tapi bahasa yang berbeda-beda ini maknanya satu, tujuannya satu. Ujar kurang babinian nanti kapal apian tuh nama jilbab. Ujar nang seikong sarudung, ujar nang seikong kakambe. Ya kan? Ada bahasa sarudung, ada bahasa jilbab, ada bahasa kakambe. Nah, 3 bahasa tapi bandanya maksudnya sama. Bahasa kalam Allah yang qadim kada berhuruf kada bersuara itu bahasa Allah. Bahasa yang diulah Allah berhuruf dan bersuara ini bahasa yang diulah Allah. Walaupun berbeda tapi maksud sama. Neng ini menyuruh sembahyang, ini pun menyuruh sembahyang juga. Nang kalam Allah kada berhuruf kada bersuara menyuruh puasa, ini pun menyuruh puasa juga. Sama maksud, walaupun ini qadim, ini bahasa. Nah, nang diwajibkan kita tahu nang bagi zat Allah yang kita kada suah lagi mendengar. Sebagus-bagus suara Nabi Daud alaihissalam ketika beliau baca kitab Zabur, kitab yang diturunkan kepada beliau, jangankan manusia, burung singgah dengan suaranya Nabi Daud, saking merdu dan asyiknya. Di akhirat nanti Nabi Daud ngaji, semua orang kagum dan tertegun. Lalu mereka berkata, bagusnya suara Nabi Daud, bagus dan indahnya suara Nabi Daud. Katanya Allah, masih ada yang lebih hebat daripada Nabi Daud. Katanya makhluk siapa lagi? Rasanya pembagusnya sudah suara Nabi Daud. Katanya Allah, belum lagi kekasihku yang baca Al-Quran. Rasulullah tampil di padang mahsyar hari kiamat. Sidin ketika itu membaca surah Yasin. Semua orang tambah kagum dengan suaranya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habis ngomong masyarakat, manusia secara umum, ada lagi sudah yang paling bagus, yang paling harap selain daripada ini orangnya. Ada lagi jatuhan, unda balum lagi. Lalu Tuhan pun Allahu Akbar. Mudahan kita mendengar kalamnya Allah. Mudahan karena di akhirat kita mendengar kalamnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi panglancaki baca Al-Quran, belajar bagaimana wajalika jaja'u jani wajah karas marabbihi pasalla kan orang labih nang qalat sauman isang manggala rabbah munikam hakun lawan diyaku kutukarakan tasfurun. Allahu Akbar. Kayak Quran, kayaknya penyanyi. Munikam kadahakum lawan diyaku
kujuhum ikan kabanyu sodokong menjuong orang cara berani aku nggak kata kayak orang. Nah itu kalamnya Allah tadi berhuruf kada, bersuara kada. Lalu isinya kalam Allah satu macam-macam. Ada kisah aja Tuhan tuh, bacakan manakib Tuhan. Kisah Nabi Adam, kisah Nabi Nuh, kisah Nabi Idris, ada di situ. Bermanakib juga Quran tuh. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, semua manakib, bahkan di luar dari kisah Nabi orang soleh. Ashabul Kahfi nang betujuh nang guring 390 tahun diiringi oleh anjing di muka andaknya ngarannya ketemir nang menjaga lawan Ashabul Kahfi tadi betujuh jaganya tuh kada nabi kada rasul wali-wali Allah. Siti Maryam kada nabi kada rasul wali Allah. Dzulqarnain bukan nabi bukan rasul, orang saleh. Nah, kisah nang orang pulang nang kada maasi lawan Tuhan Korun, jangan ada manakibnya. Jadi buku kisah itu ada di Quran. Jadi kalau membaca manakib datang di mana salah yo. Qurannya sudah bermanakib. Kisah Nabi Yusuf tuh panjang kisahnya, mulai dari awal sampai akhir ngarannya gin surah Yusuf. Sampai Tuhan memanakipakan lebah, surahnya surah lebah. Sampai Tuhan mengesahkan gajah, ya Allah. Ya mengkesah orang kada tapi paham, tahu bahasa Arab aja lakonnya teh. Imbahnya mendengar pemulaan kena kita jadi imam membaca surah Baqarah, kedua kena surah Al-Fil, nyetahu Baqarah itu sapi, Al-Fil itu gajah. Siupnya hanya mendengar suara itu. Baqarah hajinya panjangnya luar biasa, apalagi pil gajah, karena pil gajah itu gonol pada sapi. Karena tahu alam taraka itu handap pada Baqarah nyebungol. Kisah apa tuh? Abraha. Manakibnya riwayat kisah Abraham menyerang Ka'bah ada di Quran. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Berabut tuh hintalo sudah tak? Bila pertama ya bila alam taraka itu sudah tambur deh hintalo melihat keselakatan. Waduha rapi dulu kan. Maksudnya alam tara kaifa fa'ala rabbuka umat dasar rakai. Sampai habis faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Ada lagi orang bertamat ini pernikahan kalau tadi bertamat lagi baharina pakai payung apa ambil bila nak menikah tuh malam Jumat sudah na bertamatan hari Minggu benih nikah pindah kata lihat lagi tamat tarus aku sudah lihat tamat tarus sudah bahari bertamat dulu koler lah bemik juga gurunya dihiga yang mengikuti no putar terus bayong apa kabuang mulai wabuha sampai watamat nih pakaian bagus kurang nak kawin karena ibadatnya jadi 70 rakaat pang lebih afdal daripada orang yang bujang. Jadi menyukuri ya nikmat Allah dengan bertamat khatam Al-Quran nih. Orang bujang pas sembahyang subuh, lawan orang kawin terbono pahala orang kawin. Godaannya menyarap. Salangkah dah batis bini turun dari ranjang juhutnya oleh nang laki.
belum lagi hanya ajen. Kita mah ajen anak ada aja gini. Ngambil ini juga udah pura ada hakon. Ajen lah banyak aja, tapi kada berdiri juga dari ranjang ke sana. Bah dua. Nah insyaallah sambungannya karena kita lebih jelas kalam itu di minggu yang akan datang. Mudah-mudahan kita sebertaan selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan jamaah haji khususnya Banjarmasin Indonesia menuju Makkah yang sudah berangkat atau yang sedang berangkat atau yang baru berangkat selamat, dan mereka semua diterima oleh Allah dan Rasulullah dengan ridha-Nya. Mereka pun pulang membawa keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan membawa keridhaan Allah haji mereka mabrur diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan setidak-tidaknya kita nak mendoakan, setidak-tidaknya dapat pahala juga atas mendoakan mereka itu. Dan kalaunya Allah memberikan kita kesempatan, alhamdulillah luar biasa, jangan dimatikan kecuali kita pernah dekat dengan makamnya Rasulullah, kecuali kita pernah dekat dengan Baitullah. Agar mata ini melihat itu kiblat yang setiap hari kita salat menghadap ke sana. Itu ubah orang yang selalu kita salawati di tahiyat awal dan di tahiyat akhir. Mudah-mudahan Allah jangan matikan kita dulu kecuali melihat Baitullah dan makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Allah